Inspetór Jerál ba Jogu konsidera jogu online to'o Exim Gaming ilegál, tanba la iha lisensa husi governu. Inspetór Jerál ba Jogu Aníbal Carvalho Martins hato'o kestaun ne'e relasiona ho deklarasaun reprezentante empreza Togo Exim Gaming ne'ebé hateten jogu ne'e legál tanba iha ona lisensa husi Inspesaun Jerál ba Jogu. Tuir Aníbal, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 10/2008, loron 11 fulan Juñu, empreza Togo Exim Gaming la hetan lisensa atu halo atividade jogu online iha Timor-Leste, no Ministériu Komérsiu no Indústria iha de'it lisensa ho ARL Kapstadt Unipessoal LDA. Tanba ne'e, na'in ba empreza Togo Exim Gaming ne'ebé hateten jogu online ne'e hetan ona lisensa husi governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria ne'e la loos, tanba empreza ne'e mós la kumpre rekizitus hanesan tékniku, administrasaun no finanseiru. ARL Kapstadt Unipessoal LDA iha tinan rua liubá hahú halo kontaktu ho empreza Filipina, maka Togo Exim SA, ne'ebé reprezenta husi Señór Inácio Moreira, no hala'o akordu atu troka fali empreza ida ne'ebé halo uluk ona, tanba la susesu. Nune'e konsesionáriu halo akordu ho Togo Exim Gaming SA atu ezerse funsaun nu'udar empreza ne'ebé fornese prestasaun de servisu tékniku ba konsesionáriu jogus online empreza ARL Kapstadt Unipessoal LDA, ne'ebé iha kontratu ho Estadu liuhusi MTC. Hitu, afirmasaun empreza Togo Exim Gaming SA katak sira hetan lisensa husi Inspesaun Jerál Jogus ne'e kompletamente falsu no la loos. Tanba tuir lei, empreza ne'ebé maka konsidera parseiru Estadu nian atu halo atividade jogus tenke kumpre rekizitus lubuk ida, hanesan rekizitus téknikus, administrativus no finanseiru, hafoin hetan aprovasaun husi Sua Exelénsia Señór Ministru, Ministru Tutela, maka bele halo atividade. Iha kazu ida-ne'e, empreza Togo Exim Gaming SA la hetan priviléjiu ida-ne'e. Ualu, vinkulasaun jurídiku ou legál ne'ebé iha relasionadu ho atividade jogu online maka ho de'it empreza ARL Kapstadt Unipessoal LDA, liuhusi kontratu ne'ebé sita ona iha pontu númeru 1. Nune'e, empreza Togo Exim Gaming SA tenke submete de'it ba konsesionáriu legál maka empreza ARL Kapstadt Unipessoal LDA, ne'ebé hetan lisensa husi Estadu liuhusi selebrasaun kontratu. 10, responsabilidade ruma ne'ebé maka tenke asume perante Estadu liuhusi Ministériu Turizmu Ambiente sei presta husi konsesionáriu ARL Kapstadt Unipessoal LDA i la'ós empreza Togo Exim Gaming SA. 11, lansamentu era foun ba empreza ARL Kapstadt Unipessoal LDA hamosu dúvidas balu ne'ebé sai husi diskursu Señór Inácio Moreira, reprezentante empreza Togo Exim Gaming SA, relasionadu ho modalidade jogus hanesan lotaria, totobola, futu-manu, ne'ebé tuir lei iha nia regras rasik atu hetan lisensa husi Inspesaun Jerál Jogus, Ministériu Turizmu i Ambiente, hafoin bele halo atividade liuhusi online, tanba iha rekizitus ne'ebé lei ezije atu kumpre. 12, dala ida tan, Inspesaun Jerál Jogus nu'udar órgaun reguladór bazeia ba Dekretu do Governu númeru 10/2008, 11 de junho, hakarak afirma katak empreza Togo Exim Gaming SA la hetan lisensa atu halo atividade jogus iha Timor-Leste. Apenas halo prestasaun de servisu ba konsesionáriu legál empreza ARL Kapstadt Unipessoal LDA, ne'ebé konsidera legál atu halo atividade jogus online. Nu'udar órgaun reguladór ba modalidade jogu sira hanesan totobola, futu-manu, lotaria ne'ebé tuir lei iha regras rasik atu empreza sira kumpre, nune'e bele hetan lisensa husi Ministériu Turizmu no Ambiente atu bele halo operasaun jogu online sira. Empreza sira ne'ebé iha planu atu loke jogu iha Timor-Leste tenke halo aprezentasaun ba órgaun reguladór ba jogu, nune'e bele halo avaliasaun no aprovasaun antes implementa jogu, tanba to'o ohin loron jogu balun la iha lisensa. Tanba ne'e iha tempu badak, Inspesaun Jerál ba Jogu sei halo fiskalizasaun no monitorizasaun ba fatin jogu sira iha Timor-Leste. Dilma Suzeti, GMN.